Good evening. Madzulo tisanagone tipatsirane nkhani yokhuzana ndi President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analandiratu alendo kusanjika palesi kuja ndithu litu alendo ochokera ku banki ina Standard Bank. Basi tikufika kumene kuja ndetu kunali kumufotokozera Mutharika kunena kuti akufuna riyo atagwirana manja ndi boma la Mutharika kuti nomwina make apangekonso zitukuko zosiyanasiyana ngati banki mpaka natu kumafika kwanoti akufuna apange invest 4 trillion malawi kwacha ndalama zochuluka zimene zenewezi tifotokoze bwinobwino kuti titsatireso bwinobwino eti tikudziwa bwinobwino kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika alitu ku Blantyre ku Sanjika Palace atachoka kuja ku Mangochi. Now kumene koko akutitu akufuna kugwireko ntchito zosiyanasiyana zaboma ndipo akugwiradi ntchito zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, I think inali 2 days ago if not 3 days ago pamene iyeyo analandira alendo ena ochokera ku Old Mutual company ya Old Mutual ndipo anabwera kumeneko dzakamba ndi president yota president tufuna tikuzeni zonena kuti ifetu tikugwira nanu ntchito ngati Old Mutual tikhala kupatsani support kuchoka ku private sector fantha inake makhala basi mwina umalingalira kuti muzingo yang'ana za public sector yokha basi nonde kuti zaboma zokhazokha iyayi ifenso ngakhalenso makampani private sector tiliso ndi chinthu chofuna kugwira nanu ntchito kutukula dziko likuti mwina tilibwezeretsenso mwakale nda ifeyo gawo lomwe tikugwira timangako misewu ingapo komanso ndi zonena kuti tithandizira nawo kumbali zokhuzana ndi zokopa alendo za tourism. We don't know how kumano akona kuti akhala kupanga zimenezo za misewu zonde you already know nde kuti akhala kumanga misewu ina yake. Now lero likwapezeka zonena kuti analandira sondeta alendo kuchokera ndithu kuja ku Standard Bank ndipo kumene kokotu amatsogozedwa ndi Chief Executive Officer wawo yemwe dzina lake ndi Philip Madinga ndipo iwo kumeneko amakamuza Peter Mutharika kunena kuti ali ndi chidwi chonena kuti akufuna kugwira ntchito ndi boma la Mutharika kuti mwina make abwezeretse ndi kuti zachuma mdziko muno kuti chilichonse chikhale chili m'malo mwake bwinobwino ndipo interest yawo ndiyoti akhala akupereka ndi kuti 4 trillion koma investment osiyanasiyana kuti mwina make dziko lidzukenso kumbali yokhudzana ndi zachuma. 4 trillion magaisi ndrama zamasewera 4 trillion osati million osati billion koma trillion nde akukamba zonena kuti iwowa akhala agwira magawo angapo koma pakanali panopa ndizoti akufuna agwire nde kuti ku railway imeneyo nde kuti njanjija kuti mwina make mastima akhale nde akumayenda athandizira kumeneko komanso ndizonena kuti tu akhala akuthandiziranso kumanga misewu yosiyanasiyana sizokhalazonso akufuna nde kuti atapereka nde kuti attention ku climate smart agriculture nde kuti ulimi umene udzikhala nde kuti umaona nyengo kuti nyengo ikusintha ndete pange bwanji ng'amba isaita kuti vulaza kande kuti azikagula kandi zimapampu we don't know akha kuthandizira pamenepo komanso nde kuti kuonesa zono chakudya chikupezeka mdziko muno food security komanso nde kuti akhala kuthandizira ku sector ija yomwe ino ndiyokhuzana ndi mining za migodi choncho akuti iwo nde target yawo ndikupanga unblock kapena kunena kuti tu nde kuti ku tsegula basi ngati pali chipinjo pali ngati chimwala china chake chomwe chatchinga kuti noti samakumbe tikulephera kukumba fwacha china chake chomwe chatchinga chibaliya kusogoloko ndakhala kuchichosa chibaliya chimene chinanga chikupanga block ndakhala chipanga unblock chichosa chibaliya chimenecho kuti nde kuti basi ziyambike tuzomakumba miyala ya mtengo apatali mwina makati zikayigulitsa komakhaso ndi ndalama zochuluka makamaka to forex ndalama zija zakunja zomwe tikudziwa zonoti ngati dziko timakhande kuti tikuzifuna ndithudi. Ndera amene amayankhulatu ndi aja a Philip Madinga omwe ndamene anatsogolera ndithudi gulu limeneli ngati CEO wa Standard Bank kunoku ku Malawi. Anyways tikamba nkhani zokhuzana ndi magaya amene wakuti ali ndi interest yofuna kupanga invest mu magawo osiyanasiyana from the private sector kuthandizira boma litikhala kukambapo zimenezo koma tingonena chonchi apa Peter Mutharika atamva nkhani zimenezi zinamusangalatsa kwambiri ndipo wanena kunena kuti nzofunikira kwambiri kunena kuti masekta osabwere pamodzi kuthandizira osati nokongosira ndi kuti kumbali ya boma kokha thandizane ndithu dziko ndi lathu kuti mwina make zachuma zipite patsogolo ndipo ma initiative amene akutengedwawa
zichitochito zomwe zikutengedwa ndi anthu okha kumangokhala pansi nkono tifere kugwira gawo lakuti zimene zotiwo ndi zoti akutani akuzilimbikitsa komanso ndoti ndoyamika kuti zimenezi zikuchitika. Analandira kumeneko ende kwalimbikitsa makabauno tinakufuna kwambiri kusapota kuapanga sure magaya ku Standard Bank kunena kuti ngati iyeyo ndi boma lake ndi zoti akhala kuapanga support anthu amenewa. Administration yapita Mutharika ndizonena kuti no ililede kuonesa zonena kuti no pena pali wonse pamene pangafunikire mathandizo ochokera kuboma zikhale zikumatheka ndipo collaboration ikhale kuchitika. Osati no akamakafuna upanga zina zake mwina zofunikira kaya zimayepala zina zake zisainidwe kuti izo zitheke ndi basi no akuboma aja zichinga so iyayi aonesa zonata kupereka assistance pamene pakufunikira bomapo azipanga clear kuti nomwena mwake zinthu ziyende bwino. Basi no tende kuti ma initiative amene wa maplan amene wa ansewu komanso kaya ndi zokhuzana ndi njanji whatever it is ziyende kuti zikhale zikumatheka bwinobwino kaya ndi zakulimizo zikhale zikumatheka bwinobwino. Yeah, here we are now. Tikambe zotere magaya. Choyamba ifeyo tizikhala anthu oyamika kwambiri pamene zinthu zabwino zikuchitika. That's the first thing. Tithokoze kwambiri magaya kwa odi mutual komanso magaya amene waku Standard Bank. This is good. Ukukuti kamanena kuti no dziko lindiratu palibe amene angabwereso zati tikulira ndi nkhani zake zimakhaziri zimenezi. Samakhala pasi ndi kumadalira kuno azungu abwera adzamanga azungu adzapanga cha no zimene timafunikira kumazoona ndi zimenezi. Iyi ndi jema chula kuno giving back to the community. Inuyo mumakhala mukupindula kuchokera ndi kuti kuchani kuti ku community ya Malawi. Ifeyo ndife makastomera ngati ineru ndi account ku Standard Bank itu mwaona ndikuti timakhala tukasiya ndalama kumene kucha kaya tikamakapanga withdraw ndalama kama tidulako ka ndalama kena kake kaya ndikochepa motani kaya ndalama zijama panga nazo motani kama zipangira ma business kumene kucha koma kumaonesa zoti ife ndalama zathu kazifuna tema kazipeza ku banki kumathandizira kaya kupereka zingongole zosiyana whatever the cases ma service osamene amatipasa ndi zoti owa amakhala kumapeza mapindu kudzera ndi kuti motani mu ndalama za ifeyo tikamakasiya ku mabanki kucha. Now ndi community yathu imene makapeze kuti kuthandizira kuti banki ichezirani iziyenda. Nawo aja apanga ndalama zochuluka. Akapanga ndalama zimene zijazi kodi ino azingozidya okha azingozigawa basi ma dividends nkumangogawa kwa ajani kwa kaya ndi ma partners kaya timati majani ma shareholders ma stakeholders amene ali kumeneko kwa basi ino kumangozigawa kumeneko kapena mwina asazona kunoto. Taite ndiganizeni zoti tingabweze chani no ku dziko la Malawi. Giving back to the community. Tingabweze chani ku dziko la Malawi. Tibweza kodi kwa amangira nsewu tibweza kapena tamangire ka ground kapena mwina ndi njanji zezo kufunikira ndi zezo when they are able to give back to the community ndi kuti first of all makapanga bank tikamakapanga banking ndi waja wari kamakasiya kwa ndalama zathu ku bank kucha ndi kuti will be so much happy tikhala anthu osangalala kwambiri kuno okay anthu awa sizoti amangoyang'ana za business zawo zokha koma sakufuna tadana atathandizira dziko wanjira ina yake misewu ina yake ngati ngakozedwe ma business akhala kumayenda ma business akamayenda bwino fazi kupanga ndalama zikasunga kuchani ku Standard Bank. Can you see that circle there? Pali circle ndithu sizoti ndi kuti no iwo azingoluzira. So this is giving back to the community. I'm so much interested in ndalama zomwe akupereka magaye 4 trillion ndalama zamasewera ziko mwambiri fans yonse ya ku Standard Bank. Ifeyo khumbo lathu ndonena kuti iniyo musafoke ndi pasapezeke naka ufuna kufoketsani push on inu mubange zizitheke kutonesa zonena kuti ndizotheka sotu kuchokera kuma private sector kuthandizira ndithu kukonza zina ndi zina. I remember chambuyo mya tinabwira ndi video ina yake pompano pa Justin Tech Malawi tikana kuti takonza bridge ina yake chakwatu kuku takonza ndi ndalama zathu chani we can do something tikhoza kupangapo zina zake ngati anthu. This is it now. Zeti ma encourage and messages. We can do it. Asinana madengo adzakhala kumapanga okhatu kutenga ndalama za anthu mamwawo whatever kaya amapanga sosi kwina kwake ndikusapezeka kumanga zina zake. This is what we have been talking about. Tikazatero ndi kuti tizaona sazoti andale acha sizoti ndofunikira kwambiri andale amazanga ngati ofunikira kwambiri pamene akumapezera kupembedzera kuti zinthu zina ndi zina zikonzedwe. Imagine misewu imene ikakonzedwa kudera limene kaya ndi kwa MP wa ndani kaya kudera limene lo kaya ndi MP wake ni ndani dera yake akakoza misewu kumene kuchako akozea wa Standard Bank ndekuti no MP uchacho zona kuti kunoko siningaloza zoti nsewu ndakonza ndi rada koza nda Standard Bank chimene ndipanga ndaza akauthamakisa zina zikukupapanga zina koma ngati akhala osapanga kochina chake ndekuti azaluza mwana funded funds ndi sitokufunaso fajana so upanga contribute anything after all anthu ena akako akumapanga stand ndikumakonza zinthuzi tizasiya kwanyambira ndalewa pamene ino ndekuti tikumathaso kumapanga contribute kuti tikonze dziko lathu. So this is good. One point where I want to emphasize tapanga not my guy.
sitinazone zimenezi mulamuliro wa Chakwera bwanji kodi. I always refer back nekuti ku ulamuliro wa Chakwera sitinazone zimenezi bwanji. Ndi zinthu zodabwitsa kwambiri for yonena kuti I think for the first time kuona fans ikubwera kuti yeah ife thandizire fekoza apa ndi apa tigwire ntchito ndi boma choka private sector kaya mwina zakhazo machitika mbuyo mkoma for me ndekuti nkoyamba kuziona sitimaziona zimenezi bwanji. So anthu akuona kuti no yayi tigwire ntchito ndi Peter Mutharika kuona zono tokha kuona ndekuti nomwina pali kuthekera kunena kuti no atagwira naye ntchito zinthu zikhoza kulongosoka enda kufuna kukhala mbali imodzi yobweretsa kusintha. Yeah, kama zone rutsogori wina wakoma ngokhala zone kuti pena mwako adalitsidwa mapali adera kaya we don't know kaya kama amango afira Peter Mutharikawa siri kuziwa komano what we can say is izizi sitinazone mulamuliro wa Chakwera tikuzona nonde kuti ndi fans mulamuliro wachani wa DPP kunota kufuna nditu ulamuliro wa Peter zinthu zitadani zitateka. So I keep it up. I think we're so much happy having a president ngati amene anthu akuona kuti tigwire naye ntchito limodzi komanso kukhala ndi fans omwe kuona kuti tipange give back to the community tibwezere ndithu ku community yathu akuti